kiri homogano boko ba ekira bwegitangani kurwa ime yense ya Kenya kwinachira hetigitio gocha kogosoria chigosori chia mameranio akafa sensemo ya group stages nigo maega yoko yengera etimu ya Etoile du Sahel kurwa senseria ya Tunisia na sensemo yende nigo hegosori bose timu y'umupira w'amaguru y'abanyaruka Harambee Starlets bagendrete kwe na maigerio hamatindi bose bwegosori yabo yo mwiroro ne timu ya Gambia ritkoria anke asomora ibwense William Ruto arireira yogochia ko babwatokera chibesa honya bagochia ko yengera etimu yo ya Gambia ase gosori yo yokorigia gosoa ase amameranio ari awafcon umwaka wocha Daniel Omwaga agotumanya ase nchero weekend Ekerabu ky'umupira bw'enkoyo imeyense ya Kenya Nairobi United ekiyoma tukabongegagia atira goche ligi nemense ya Kenya FKF Sport Pesa Kenya Premier League niko kiari kiriyo mugano na kwa ekerabu egitangani kuna chire tigiti yogoche gosori around ye group stages egakombe keria CAF Confederation Cup imeyarogongo oru Africa Yekora uno mwalimu wabo Nicholas Muyoti nigo Nairobi United kiabeta kwa kigitutora ekelabu kerigia Etoile du Sahel kurwe ense ya Tunisia chigori sano na ibere ase chigori sano nemo ogwetera asenchera ye penalty mega yokuruma kariye chigori ibere ase ibere ekelabu kyo mwerio kabisa imense ya Kenya agoika ase round ye group stages ne ekelabu keria kya Gor Mahia kerorengo mwaka w'ibere na 15 onaisato Edro ya group stages yege kombe kyo gya CAF nigera kwa kitariki 3 cy'umoti nyogocha umwako yega w'ibere na 5 imeyense ya South Africa ase kitimu 15 moche na chire tigito cy'gosoria esekimina kyo egati yabo etimu ya Azam Koruense ya Tanzania Zesco United yense ya Zambia San Pedro yense ya Ivory Coast Singinda Black Stars yense ya Tanzania Zamalek korwa Orogongoro ya Egypt amaone club kerikia Wydad kya Morocco Goteba kazi ya Chiefs keregense ya South Africa igatiye club chinde na abasubati bense ya Kenya omupira abwenkoyo Harambee Starlets nigo abaikire imeyense ya Senegal ese bagendrete na maigiria matindi kiandage 10 bosio begosori yabo yo moiroro imeyense ya Senegal esabati kosori ya nense ya Gambia ekosori yo kuligie tigiti kosori 200 byo WAFCON ebira korekane imeyense ya Morocco omwako ogocha eroni ntangani nigo yakorekane tega iga imeyense ya Kenya asa Harambee Starlets abatuka bakonye tusura etimu yo ya Gambia abono Starlets nigo bane tigo chimakali yoka elibakenda chire tigiti eyo esentunde tangani inse ye myaka 10 ekereli omweli timu ya Harambee Starlets batuka bakwina chira kukosori ebyo obya WAFCON omora ibwense Moske William Ruto nigo barerere ira abasubati abo ba Harambee Starlets gochia ko batana chisiringi chiri buchi 500 onye bakorumaka nense ya Gambia na onye bagochikobwa etimu eyo ya Gambia nigo mora ibwense Moske William Ruto arabareki Harambee Starlets kiroyomo chisiringi emilioni yemo imeyege kabu na umumnyokie giata abwense ya Kenya Daniel Ebenyo Simiyu ne romo wiwe chimbero chirichia senior men national cross country championship chech kilomita 10 echio chakora kanete ime ya Eldoret City Club mayaga yotumeka chita kemeronge 3 ne second meronge 5 onaisato Nicholas Kegei nigakore to yo kabere mayaga yotumeka chita ka meronge 3 ne second meronge 5 onaibere Simeon Kang'atha akabaka okora oyo gatatu achimbere chio chech kilomita 10 nsemo oyaba sacha sesemo yaba subati aishimere chirichie kilomita 5 nemo esibali barense ye myaka 20 umusubati Cynthia Chepkemei nigabete ko baga kwimokyo Bunyangongo mega ayo kumnyoka asichimbere cyo cha National Cross Country Championship cyakorekanete imeyense meria ya Eldoret ase ensemo yende Leona Cherono onero bwete chimbere cyo kilomita 5 nemo nabayigo umnyoke giata Kelvin Kiprop akabwa chimbere cyo kiri kilomita 5 onaisato chimbero cyo kilomita 10 cy'abasubati kikabacho chiko bunare Brilliant Chipkorere oyo korwa sense meria ya Kenya Prison Services asatu mwete chite kemeronge 3 ne second meronge 2 na kianda Dorin Chipkoeche akakora oyo kabere mege utumeka chite kemeronge 3 ne second meronge 3 na ibere SDs ndiwa korwa second keria Kenya National Police Service abeteka okora ribaga ari 3 na ase chimbero chiche kilomita 2 nigo cyabwetero munyokie giata Emmanuel Wanyonyi uyero mu wibwe chimbero cy'imita 5 chimbero chicha World Athletic Championship icyo cyakorekana ime ya Tokyo Japan amatuka makaera Ensoko TV Chigosori inchenkoro kwa Daniel Omwaga